Ndaramukije abakunzi b'umutima w'Imana n'abakunzi ba PapaBienaimé. Uyu munsi nashimye kuvugana namwe ku majambo avuga kutumvikana no gushamirana hagati y'abubakanye. Hariho itandukaniro rikomeye hagati yo kutumvikana no gushamirana, gushwana canke gutata bivana nawe uherereye hagati y'abubakanye. Tuvuge icambere kutumvikana. Kutumvikana bishika mu gihe abantu babiri badahurije ku cyumviro kimwe. Murabona kuri iyi foto yuko hari icyumviro kimwe, mugabo abantu bose ntibakibona kumwe, ntibacumva kumwe. Muri ico gihe habaho kwicarana mukaganira, umwe wese agasigura impamvu yiwe, bikunde umwe atahure canke atahuze mugenzi we. Murabona abantu bicaye ku gakafe bariko bavugana ikibazo badahurizako kandi mu mahoro n'umutekano. Niyo bidakunze ko mugira ico muhurizako, murashobora guhamagara uwundi muntu wa gatatu, umugenzi mwizeye cyangwa umukozi w'Imana, muhurizako akabumviriza nawe akagira ico abahanuye. Nkuko mubibona kuri iyo foto yuko hari ivyumviro vy'undi muntu wa gatatu ariko arashikiriza mu kibazo kiri hagati y'abantu babiri. Inkuru nziza umuntu wese akwiye kumva akamenya nuko kutumvikana hagati y'abubakanye si ngorane na gato, ahubwo ni ikimenyetso c'uko mudasa kandi mukwiye kuzuzanya. Ca kabiri nuko ari ikimenyetso c'uko umwe muri mwebwe atekeye inyishu y'ikibazo ariko uwundi akaba atayitahura. Bisaba kuyimutahuza buke buke. Iyo kutumvikana hagati y'abubakanye bigenze neza, bizana inyungu nini hagati y'abubakanye. Ica kabiri nagomba kuvugana namwe ni gushamirana. Gushamirana byo bitandukanye no kutumvikana, kuko murabona kuri iyi foto yuko abantu bashavuye, babwiranye amajambo apana asanzwe, umuriro, bamenanye umutwe, vyashushe vyakomeye, babuze ico bafata n'ico bareka. Gushamirana rero biva akenshi mu buryo wakiriye ivyo ukorewe, ivyo ubariwe canke ivyo ubonye, ubifatanije n'akahise kiwawe. Kuri aka gafoto urabona ko ni ngumu yayimukubise neza, ati wowe ivyo umbariye numva no gukubita. Reka twitize aka karorero mu gutahura ivyo. Turafise umuntu wa mbere ngaha, turafise n'undi muntu wa kabiri. Nagize abagabo nkuko bashobora kuba abagore. Uyu muntu wa mbere uraje uramubwiye ati uri imbwasha, hanyuma abifashe ibisanzwe, aciye atwenga, ntanabitevye ko cane. Mugabo uyu nawe wa kabiri nawe uragiye umubwiye ati uri imbwasha, ariko aho bitandukanye n'uyu wa mbere, we yaciye ashavura, agize ishavu ryinshi kuko wamubwiye ngo ni imbwa. Ikibazo dukwiye kwibaza, mbega aba bantu ko babwiwe ijambo rimwe ariko bakaba bagifashemwo gutandukanye, mbega ikibazo kiri ku wababwiye iryo jambo canke kiri kuri bo? Tugiye kubiga ko aba bantu uko ari babiri, uzosanga uyu muntu wa kabiri
mu buzima bwiwe bwa kahise yahuye n'abantu benshi bagiye bamubwira ati uri imbwa kandi ntaco uzovamwo. Hama nawe vyamuhaye gukora cyane, ntiyabimbwa acaba umuntu. Hama wewe uhuye nawe uyu munsi, ntuzi kahise kiwe, uramubwiye iryo jambo, ntawe ubizi ko urimubwiye ufyina canke ko bikuye ku mutima, ariko we yabifasha mu buryo bukomeye cyane kuko bifise aho bihuriye n'akahise kiwe. Umwibukije abantu babimubwiye, nawe we agushize mu gitigiri cyabo kandi yiteguriye kukwanka. Mugabo uyu nawe wa mbere ugiye kumwiga ko muri kahise kiwe, uzosanga atahanu na hamwe yahuriye n'iryo jambo ko uri imbwa, kuko we yabifashe ibisanzwe, yumvise umengo nta nico uvuze, kandi naho muba muri ko musangira icupa yo guhanira irindi rya kabiri nta kibazo, kubera kahise kiwe ntaho gahuriye n'iryo jambo. Muga uyu wa kabiri wewe ariteguye no kukwanka nawe mwara bagenzi kubera yuko wamubwiye iryo jambo gusa. Rero abantu benshi bibaza yuko ibibazo hagati y'abubakanye biva ku kutumvikana. Sivyo, ahubwo byinshi biva muri kahise gatekeye muri twebwe uwo mwubakanye atazi. Ivyo bishoboye kugutuma uba uwundi muntu utandukanye cyane n'uwo yari yiteze, kuko utekeye byinshi muri kahise kawe. Kutumvikana no gushamirana hagati y'abubakanye biratandukanye. Mwarahezagiwe.